Tanurtem ajak dangi anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem maneni abener. Nenok ajak junga dang alitsü yimlar. Tanüba asenok tesayurtem nungi laishiba nungi otsü aser Tsüngrem o marudang, asenok ajaki longjema ken kar tena atadini, nenoka pei kidang saka noktaker, onok tesayurtem den action ya, Tsüngrem tenüngsanga ken tendaktsüner. Tamasa asenoki Jesus is Mine ta asüba ken to tendini. Jesus is mine, and I will be yours. I love Jesus, forever he's my friend. Every day I've peace, every day I've joy. Walking in his holiness, I'm happy every day. I know Jesus, and he knows my name. Sometimes I'm weak, but he gives me strength. Every day I've peace, every day I've joy. Walking in his holiness, I'm happy every day. Jesus is mine, and I will be yours. I love Jesus, forever he's my friend. Every day I've peace, every day I've joy. Walking in his holiness, I'm happy every day. I know Jesus, and he knows my name. Sometimes I'm weak, but he gives me strength. Every day I've peace, every day I've joy. Walking in his holiness, I'm happy every day. Ano maneni asenoki Tanela Sengjang ta asüba to tendini. Tanela Sengjang, Tanela Sengjang, Tanela Sengjang, item ajak Yisui agütsü. Temulung lepet tulu, ajimalung kisasa azüoka. Kümli tajung tejunga, item ajak ozüng tulutiba. Tanela Sengjang, Tanela Sengjang, Tanela Sengjang, item ajak Yisui agütsü. Temulung lepet tulu, ajimalung kisasa azüoka. Kümli tajung tejunga, item ajak ozüng tulutiba. Tanela Sengjang, Tanela Sengjang, Tanela Sengjang, item ajak Yisui agütsü. Ano tatemsa asenoki kü sülen arura Yisu nü tsüngkümdaktsütsü ta asüba ken to tendini. tanurtem ajak moajang. Good morning, tanurtem. Tanüba Sunday school class nung atentsü. Pei kidang koika mener TV nung reprangdar, Tsüngremi nenok ajak moatsütsü. Tamasa, ni tatsüka sarasademdi. Temeim Oba, tanep ne o angazüktsü asoshi, tanurtem koika pei kidang mener TV nung reprangdar, nai onok ajak moajang, onok Sunday school class ka sülen ka ta akiyonga aodang, ne tatenba onok den tenang ta sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanep asenok beginner class 4, lesson 10 agitsü, Yisui nütsüng 12 shimba indang. Last Sunday, asenoki Yisu asoba otsü angazükogo na. Tanep Yisu to tain kümer, pa ministry inyaka senüba mapang, pai nütsüng 12 shim. Aser asenoki tanep item nütsüng 12 tenüngtem metettsü merangdi ne. Tamasa asenoki temulung oda mazüngdi ne. Asenok ajak külemi züngdi, Mati 4:19. Yisui ashi, arung, kü sülen anitakang, aser ni nenok nisung apurtem kümdaktsüdi. Ano asenok ajaki ken züngdi ne. Mati 4:19, Yisui ashi, arung, kü sülen anitakang, aser ni nenok nisung apurtem kümdaktsüdi. Nenoki kidang iba lai ya memorize asütsü merangang no. Tang asenoki Yisu nütsüng tenüngtem akangazüka temulung nung ayutsü merangdi ne. Mezüngbuba nung Yisu nütsüng Peter. Tanabuba nung Yisu nütsüng Jakob. Tasenbuba nung Yisu nütsüng Johan. Pezübuba nung Yisu nütsüng Andrea. Pungububa nung Yisu nütsüng Philip. Trokbuba nung Yisu nütsüng Bartoloma. Tenetbuba nung Yisu nütsüng Mati. Tibuba nung Yisu nütsüng Toma. Tukububa nung Yisu nütsüng Alpha chir Jakob. 10buba nung Yisu nütsüng Tadia. 11buba nung Yisu nütsüng Simon. 12buba nung Yisu nütsüng Yihuda Iskariot. Asenoki maneni parnok tenüngtem to ken repeat südi ne. Number 1, Peter. Tanabuba nung Jakob. Tasenbuba nung Johan. Pezübuba nung Andrea. Pungububa nung Philip. Trokbuba nung Bartoloma. Tenetbuba nung Mati. Tibuba nung Toma. Tukububa nung Alpha chir Jakob. 10buba nung Tadia. 11buba nung Simon. 12buba nung Yihuda Iskariot. Asenoki tang tenüngtem azüngba ya, Yisu nütsüng 12 ya, Yisu alima nung alidang, pa nütsüng asütsü asoshi, pai shimbatem lir, na? Yisu alima nung alidang, pai sayutsüng ya senzü, aser sayaden ya mapang aika inyaka senzü, iba mapang item nütsüng 12 ya, pa sülen anitaka liasü. Aser Yisui nütsüngtem dang ya, tenyartem ta aja. Kechiba tenyartem ta aja ta süra bangla, Yisui tenyaba mapa inyaktsü shimba agi parnok dang ya tenyartem ta aja. Ano Yisui parnok nem tashi ain ka agütsü, kechi tashi ta süra bangla, Yisui parnok nem temenen tanela aritoktsü tashi agütsü. Iba tashi ya, nenoki cartoon movie nung anguba superhero tem power ama masü ko ya. Saka iba dang nungi power tuluba, tashi tuluba, sarasademi akokba tashi Yisui nütsüngtem nem agütsü. Aser nütsüngtem ya Yisu ama parnok ya sayutsüng ya, aser sayaden ya mapa inyaka sensa liasü. Süra nenoki Yisu nütsüng kümner mekümner? Kümner to na, asenok ajak Asenoki Yisu nütsüng tajung ka kümner. Süra Yisu nütsüng tajung ka kümtsü asoshiji, asenoki kechi inyaktsüla aser koma sayutsüla ta süra, Yisu nütsüng tajung ka kümnera teti Yisui mulungba ama alitsüla. Koma alitsüla ta süra, teti tashi angatsüla, tsürabur ashi angatsüla, na? Atianu ashi angatsüla, tesayurtem ashi angatsüla, na? Aser ajak dang meimtsüla, na? Tulu tila tanak temesüng sensaker taker ajak kasa meimtsüla. Ano ajak den yaritepa alitsüla, na? Helping each other. Aser ano teti sarasademtsüla, na? Aser ano teti Yisu kuli asütsüla, na? Ken atenba ajanga, lai azüngba ajanga Yisu kuli asütsüla. Aser TV, mobile games tama mesüdaktsütsüla, saka Yisu tama südaktsütsüla. Aser ano achimalutsüla aser ochi nung alitsüla ta süra na Yisu nütsüng tajung ka kümtettsü. Anungji asenok ajak Yisu nütsüng tajung ka akümtsü merangdi ta tanep iba lesson ajanga ayongzüker. Tsüngremi ajak moajang. Tang asenoki primary class ji tenzüka aodi, lesson 10 sarasadem. Lesson 10 sarasadem. Asenoki tamasa temulung oji züngdi. Nenoki kaket lapoka lirabang temulung oji külemi züngdi. Yeremia 33:3. Kü dang jang aser ni ne dang langzütsü, aser mi mapa tulu nai koba memeteti ali ni ne dang ashitsü. Yeremia 33:3. Ano kü züngdi, kü dang jang aser ni ne dang langzütsü, ne meim tulu nai koba memeteti ali ni ne dang ashitsü. Yeremia 33:3. Sarasadem. Sarasademji kechi ta sürabang, sarasademji Tsüngrem den jembiba, Tsüngrem den longjemba, sensaksemba discussion na. Anungji, asenoki mashi mapang nung Tsüngrem dang asen bilemba aser akinaba ajak shitettsü, pai asen sarasadem melangzüyang malir. Asenoki mashidang yongi Tsüngremi asen nüngdaktem ajak meteta tokera lir. Kodang tanur kati ajepdang tetsü chiyungtsü agütsür, yamaji Tsüngremi ya aseni pa dang meshia asüngdangdaktsüner. Asen taküm nung kechi nüngdak, asen taküm nung kechi akiner, item ajakji Tsüngrem dang meshia sarasademdaktsüner ta sür ja. Kine tanur na baby. Baby ka kodang tetsü den mapang timba indoka lidir, pai tetsü oshi yakta dang angazüka toker. Yamaji kasaji, asenoki Tsüngrem den sarasadem, kodang Tsüngrem den sarasadema lidir, pa asen den teti lir ta, asenoki tejangjaba nung meteter. Kechi atema asenoki sarasademtsü, aser tangari kechi nüngdaker, aji Tsüngremi asen dang sayuar ta sür. Sarasadem ajanga asen tali tashi idaktsür, kechiaser asen Tsüngrem anasa teti alir. Asenoki Tsüngrem den tensendaktet tajung aliba ajanga temenen mojing den junga raratepteter. Asenoki temenen mojing metsübur, kodang asenok Tsüngrem anasa lidir, Tsüngrem den teti dang lidir, asenoki temenen mojing den junga raratepteter. Tsüngremi asenok dang sarasademtsü ashir. Nenok tatidang nung metsüktsü sarasademang aser saksalemang. Tanela nung jangrar saka shi nung tashi mait ta nai Mati 26:41 nungji shia angutsü. Asenok sarasadem dang kechi koma asütsüla ta sürabang, Tsüngrem tsüngdang ajemalutsüla, asenok temulung sentsü temerük agi, asenok temulungjang ajak agi tenük amur Tsüngrem dang sarasademtsüla. Tsüngremi kanga pelar aser langzür, asenok ajak Tsüngrem chirtem aser chirnur. Asenok ajaki Tsüngrem den jembitettsü aser sarasademtettsü. Yakob 5:13-15 nung shia aliba ama, asenoki tesem mashi ka nung aser mapang mashi ka nung Tsüngrem den jembitettsü. Asenoki sarasadem ya yimya ka küma mapang balala nung asür tatishitsü agi, asenok chiyongdang, mejangdang, aser sakdang na, yamaji Tsüngrem dang sarasademer aser jembir. Saka Tsüngrem den teti sarasademtettsü, mashi mapang nung sarasademtettsü, kechiyong pai asen dang teti angar, aser asen dang mapang teti agütsür. Pa teti asenok atema atsünga dang lir. Pa teti asenok anasa alir. Nai school ya aodang nai lenmang nung Tsüngrem den jaja, Tsüngrem den jembia jajatettsü. Na classroom nung alidang nai Tsüngrem den jembitettsü mashi mapang nung. Aser na kidang alidang, na arem nung senzüdang, nai mashi mapang nung Tsüngrem den sensaksemtettsü, discussion litettsü. Mati 7:7 nung Yisui pa nütsüngtem dang yamai shia lir na he. Meshiang aser aji nenok nem agütsütsü, bushiang aser nenoki angutsü, akushiang aser nenok nem aji lapoktsütsü ta shia lir. Anungji asenoki asen taküm nung kechi nüngdaker, asen taküm nung kechi akiner, asenoki Tsüngrem dang meshirabang Tsüngremi ajakji agütsütsü ta ashir. Kodang asenoki Yisu tenüng nung sarasademdir, asen Tebu Tsüngremi aji Yisu ajanga langzütsüba ashir. Yisu tenüng nung sarasadembaji Tsüngremi mulungba den sako lir. Tanurtem, tanü asenoki sarasadem indang aika angazükogo, maneni Tsüngrem dang mulung sentsü temerük agi, asen nüngdakba, asen akinüba ajak marendaki Tsüngrem dang sarasadema meshidi ta asenoki iba lesson ajanga ayongzüka. Tanep asenok Primary 3 bor agitsü lesson, lesson number 16, lesson 16. Yisui nütsüngtem tetsüng shidoktsüba. Iba lesson ya Sunday School kaket tapak 33, page number 33 nung angutsü. Nenok ajaki kaket lapoker mena atadaktsüner. Iba otsü ya asenoki Johan 13:1 nungi 17 nung angutsü. Tanep asenok azüngtsü temulung o, Johan 13:15, ni yamai azünger, nenok ya külemi kü den azüng nungbo kanga ajungtsü. Kechiaser ni nenok dang inyakba ama nenok ya inyaktsü asoshi, ni nenok nem tatishitsü ka agütsüogo. Anoken, kechiaser ni nenok dang inyakba ama nenok ya inyaktsü asoshi ni nenok nem tatishitsü ka agütsüogo. Asenok ajaki otsü kaket balala mesüra bangla, television mesüra bangla, movie tem nung chuba king kati koma lir asenoki ngua lir aser nguogo. Chuba jagi sorjuk masür, mesüra bangla sü meshitoker, mesüra bangla ki maoker. Item mapa ya kilirtemi inyaker. Chuba kati kilir mapaji inyak nung na ya koma bilemtsü ta, iba jagi asüngdanger. Asenok ajaki metet Yisuji Tsüngrem chir, paji chubatem ajunga, lenirtem aser rongsen ajunga dang nungi tuluba. Kechiaser item ajakji pai yangluba lir. Yisui iba lima nung alidang pa chuba ka ama mesüra bang takar ka ama pai kodanga mali. Pai nütsüngtem asoshi kilir asütsüang shimtet. Pa kangki nung asütsü mapang tonga arudang, pa aser nütsüngtem chiyungtsü asoshi renemtep. Par mapang nung chiyungdang tanü asenok ama table mesüra bang chair nung parnok mener mechiyung. Saka parnok ali nung mener chiyung ya liasü. Anungji tetsüng merüka alitsüji kanga tongtibang liasü. Tetsüng merüktsü asoshi sü aser towel bener arutsür nisung shinga mali asünung, Yisui iba mapaji pai pa sasa inyak. Pai nütsüngtem tetsüng shidoktsü aser teperemsü, sü koba pai teperem nung ngangri nganger liasü ibaji agizüka parnok tetsüng konga aidoktsü. Kodang Yisu Peter tetsüng shitoktsütsü aru, Peter kanga dang süngmang. Na, kechiba süra bang pai Yisuji tematiba nung akümtsübua liasü. Pai Yisui iba ama mapa, teküboktiba mapa inyaktsübaji pai tebilema mebilem liasü. Saka Yisui Peter dang, pai tetsüng kechiba shitoktsür, Peteri tesülenang angatettsü ta ashi. Kodang Peteri pa tetsüng shitoktsütsü memelatsü ta ashi, Yisui Peter dang pai iba mapa inyaktsü memela nungbo Peter Yisu den shilem kecha mali ta langzü. Kodang Yisui Peter dang ya ashi, Peteri Yisu dang, pa tetsüng dang masü saka temang rangben shitokjang kodo ta Peteri asüngdanga liasü. Idangji Yisui tetsüng dang menena atoker asünung, tetsüng dang shitoktsütsü ta Peter dang langzü. Anungji iba yimya nung Yisui nütsüngtem ajak tetsüng shitoktsü aser parnok den külemi chiyungtsü amen. Nai ya Yisui kechiba nütsüngtem tetsüng shitoktsü ta bilemer? Yangi asenoki Yisu tila akümba angur. Asenoka tila küma alitsü kanga nüngdaker. Ni asüyonga, na asüyonga asenok tila küma alitsübaji kanga dang nüngdaker. Kidang asütsü akok, mesüra bang school nung, mesüra bang metemertem den alidang asenok tila küma alitsübaji nüngdaker. Aser iba lai nungi asenoki angazüker. Kodang Yisui sayuba ama asenoki tila küma lidir, pai asenok teti moatsütsü. Tsüngremi tanurtem ajak maneni moajangma. Junior 1 lesson tenzükdi. Tanü lesson agitsübaji lesson 17. Külemi telok ka ser inyakba. Tanü asenok iba lesson ya agitsü taji first temulung o züngdi. Ka dang nungi ana tajungba, kechiaser parnoki inyakba asoshi ta tajung kar. Sayutsüngir 4:9, ano ken züngdi. Sayutsüngir 4:9, ka dang nungi ana tajungba, kechiaser parnoki inyakba asoshi ta tajung kar. Tanü asenok lesson ya külemi telok ka ser inyakba lir. Ibaba ya asenok taliba jangja tsüsa tajungba nung angatettsüsa ken kanga junga dang bushidi ibaba ya. Asenoki Debora aser Barak tena otsü nung ibaba ya angutsü. Debora aser Barak tena indang otsü ya tanü angadi. Kodang Israel nungero Kanan lima parnoki nangzükba lima doki aotsüba, Yihosua, pa indang lenisüba nung aotsüba liasü, ado parnoki iba Kanan lima nung do war alitsü tenzük. Saka kodang Yihosua süadok parnok nüburtem do alinük ajakbo akia motet. Kechiaser parnoki temenen mapa benshi aser koba parnok kiyongertem, parnok kiyong nung maketa lir parnok limapur liasü, parnok indang yimyaji benshia parnok to Tsüngrem tenük nung temenen benshitsü tenzük aser Tsüngremi parnok ibaba benshiba to ngur, mapa to ngur pai merenshitsü tenzük. Ta aser kodang parnoki Tsüngremi parnok to merenshi, parnoki Tsüngrem dang ayimdena sarasadem onok dang, onoki tai menako tai tokang ta sarasadem dang ano Tsüngremi parnok meim aser parnok sarasademji langzüa pai o bendangertem mesü. Saka ano odang liabo parnok ano temenen mapaji benshi aser Tsüngrem tsüngdang tenük nungdo Tsüngremi ibabaji tamajunga ta angur ta sütsüji do ano Tsüngremi parnok merenshitsü tenzük aser kodang pai merenshitsü tenzük, pai parnok Kanan nung chuba Jabin ta ser ka liasü. Iba nemji pai parnok nem agütsü, parnok Jabin ket nemji agütsü ta ser küm 20 tashi, küm 20 years tashi parnok rishi kangshi tia nung ali. Idangji lia lidang parnoki ano pai Tsüngremi parnok meimba to pai bilemteta, pai ano parnoki nüburtem to Israel nunger nüburtem tegi sarasademtsü ayimdena tenzük idangji Kibur Tsüngremi ano ibabaji angashia, pai sarasadem to langzü, aser langzür pai ainger Debora aser Barak ajanga parnokji kümzüktsü Mesü. Aser kodang asenoki metettsübaji, tanurtemi asenoki metettsübaji, kodang asenoki tai mena li Tsüngremi asenokji merenshir, saka kodang asenoki ano asenok indang taiji nangzüker Tsüngrem den ayimdena sarasademdi pai asenokji langzür taji Tsüngremji asenok meimba Tsüngrem ka lir. Taser jokola parnok to Kanan nung to kangshia chuba to, Jabin den to kangshia lidang to Tsüngrem tegi shiba den mesü, shiba dang mesü ado ainger dang to na, taser ainger Debora ajanga Barak den jembi taser Barak dang Deborai ashi na, Deborai Barak dang ashi. Na wari wang aser Jabin indang soldier, Jabin indang sepai, tanishir Sisera ta ser lir. Ibabaji Tsüngremi ne ket nung agütsütsü taji na ibabaji tongpang jigi wang aser na rara dangji nenem takok agütsütsü ta shi. Saka Baraki pa tongpang jigi Deboraji pa den anidaktsüna, arudaktsüna liasü kechiaser pai pa sasa pa dak temulung melemi liasü na. Barak jigi Deboraji na kü den arung aser ana war nungji war anati ratepti na kü den arung ni na ali nungang ni warji tongpangji watettsü temulung oluteter ta shi. Tesüo Debora hai sürula ni arutsü saka ni aruba shi Tsüngremi tetsür ka ket nung Siseraji tetsür ka ket nung ayoktsü ta shi. Tesüo hai ta ser Debora ao Barak aser Barak indang sepai ta ser parnok to jokola war dogi Sisera indang soldier nunger den to parnok to rateptsü ao ta ser Tsüngremi nangzükba amai Debora aser Barak nem to Siseraji parnok soldier to kokdaktsü aser tatemsa Tsüngremi nangzüka liasü to na tetsür ka nem agütsütsü ta, Siseraji tasüo to hai ta shiba to Siseraji tetsür ka tenüng agi ya li ta ser liasü na ta tatem nung Siseraji tetsürla ket nungji tepset taji asenoki tanü otsü nungji angatetbaji metemer alitsüba, metemer ka ali nungang temulung oluteter ji Barak jikia Deboraji pa den aru nungang pai tongpang jigi temulung olua watetba amaji asenoka taküm nungji metemeri asenok yaritsüsa lir mali. Mesüra asenoka metemerji asenok ya yarir meyarir mesüra na kechi ka inyakdanga ner metemeri na yaritsüba, mesüra na lendong nung ali nunga metemeri na yaritsüba, na ya iba metemerji imteta lir mali, aser nenok metemerja nai pai na yaritsüba temji dang asenoki ayimtsüla. Taji asenoki tanü lesson nung angazükbaji Debora aser Barak amai asenoka metemerji ayimtsüla aser alitsüla. Taji tanü iba lesson ya iba nung ya tembanger taruba Jihovaji ashirokdi. Tang Junior 2 class agitsü. Tanep agitsüba lesson ji lesson 15, Solomon tenlaki. Asenoki tamasa temulung o ken külemi dang züngdi. Ephesia 6:7-8. Nisungtem dang ama masü, saka Kibuba dang ama nenoki junga tenzükang. Kiliri süshia, nüjiburi süshia, shibai kechisa tajung inyaker, pai Kibuba nungi kasaji meyipa angutsü ta nenoki meteta lir. Ephesia 6:7-8. Ano ken külemi temulung ya ken züngdi. Ephesia 6:7-8. Nisungtem dang ama masü, saka Kibuba dang ama nenoki junga tenzükang. Kiliri süshia, nüjiburi süshia, shibai kechisa tajung inyaker, pai Kibuba nungi kasaji meyipa angutsü ta nenoki meteta lir. Tanurtem, tanep asenoki Solomoni asüba tenlaki ka indang otsü angazüktsü. Tsüngremi pa asoshi tenlaki ka asütsü Solomon shimtet. Tsüngremi David nem iba tenlaki asütsü asoshi pa nem iba ya magütsü. Kechiba ta süra Davidi nisung aika tepseta tokur liasü. Saka Davidi ibaba tenlaki asütsü asoshi tejangraba tulu nung pai ternemshiba aser nükjidong tulu ayu. Pai nüburtem dang hon, taripi aser sendilong mishi aser nüburtem ya ibaba osettem ya mulung süa dang angati pa nem agütsü. Pa akaba rongsen nungi ya pai iba tenlaki asütsü asoshi aika pai agütsü. Osettsüset hon amala, taripi ama, aser sendilong ama, marble aser süng tajungtem item ajak ya Davidi iba tenlaki asütsü asoshi renema ayu. Tsüngremi Solomon ajanga iba tenlaki ya kechi koma yanglutsü ta pa nem nungloktsüba ama iba kasaji David nem metetdaktsü aser agütsü. David ter jabaso Solomon atema iba tenlaki asütsü asoshi kanga tezüba kümdaktsü. Kechiba ta süra Davidi iba tenlaki asütsü asoshi osettem kechisar nendaker item ajak pai teperi bendena ayu. Tsüngremi Solomon nem iba tenlaki asütsü asoshi shisatsü agütsü. Aser Solomoni iba tenlaki asütsü asoshi nisung aika aser mapa inyaker tajungtem aika pai bendena aser aniten ayu. Ko abenertem aser lung angenertem aser mapa inyaker madak ozüng agütsürtem imala nisungtem ya Solomoni anitena ayu. Iba tenlaki ya shilem asem tashi lemsar ayu, tesülen takdang ka, tanabubaji temeshi takdang ka, aser tasembubaji temeshitiba takdang ka. Osettem kechisa iba tenlaki asoshi nendaker itemji shitakren nem, aser parnoki iba osettem ya tenlaki asüba tesemjagi bener aru. Tsüngremi akinüba ama mapatem ajak temjena inyaktet. Aser ibaba otsü agi ashir iba tenlaki ya, tenlaki ajak rongnung tebur tajungtiba aser tasaktiba liasü. Aser ibaba tenlaki ya osettsüset hon ama taribi aser süng tajungtiba aser sü jenjang tasaktiba agi yangluba tenlaki ka liasü. Aser iba tenlaki ya küm 7 nung atem parnoki. Tanurtem, asenoki tanü iba otsü nungi angazüktsübaji, Tsüngremi asenok nem kodang mapa ka agütsüdir pai nendaka agir. Atangji asenok ya pai agütsüba mapaji nendaka agitsüla. Aser pai agütsüba mapaji inyaktsü asoshi Tsüngremi asenok nem shisatsü agütsür. Pai agütsüba sentongji asenoki meranga dang inyaktsüla, aser azü mesen meli asenok kechi tajungtiba aji asenoki agütsütsüla. Tanü asüng putu nungbo Tsüngremi asenok dang tenlaki ka sang ta mashitsü, saka Tsüngrem o nung yamai shia lir, asen temangji Tsüngremer tenlaki. Anungji asenoki kechi inyakdir kümdanga dang reprangtsüla, aser asenok kechi tajungtiba aji agütsütsüla. Tsüngremi asenok nem pai kechi inyakdaktsüner ibaba mapaji asenoki mulungsua inyakdaktsüner. Pai akinüba mapatem aser pai jajadaktsünüba lenmang nungji asenoki kodang mulungsua inyakdir aser kodang asenoki mulungsua jajadir, pai asenok dangi pela süta dang arur asenok dang alitsü, aser asenok ajanga pai mapa jenti aser mapa tulu pai asenok ajanga inyaktsü ta asenok ibaba tanü otsü nungi ya angazüker. Good morning, tanur ajak dang. Tang asenoki Junior 3 class agitsü. Junior 3. Amanger Junior 3 nung azünger tanur ajaki pei kaket lapoker mena alitsü ta imlar. Asenoki tanep agitsüba lesson, lesson 17, Nebuchadnezzar pongpang. Lesson dangi maodang asenoki tamasa temulung o kaket nung agütsü aliba ken ana bena züngtsü. Temulung o Daniel 4:37, Daniel 4:37. Külemi züngdi. Tang ni Nebuchadnezzari kotak chuba tenüng asanger aser akümtsübur, kechiyong pa mapa ajak shitak lir, pa lenmang atangji lir, aser shirnoki asüküma jajar, pai pa ludaktsütsü koka lir. Ano ken külemi züngdi. Tang ni Nebuchadnezzari chuba tenüng asanger aser akümtsübur, kechiyong pa mapa ajak shitak lir, pa lenmang atangji lir, aser shirnoki asüküma jajar, pai pa ludaktsütsü koka lir. Asenoki tanga züngba laiji tanurtem ajaki pei temulung nung koka ayutsü asoshi mepishia asüngdang atar. Nebuchadnezzar pongpang. Chuba Nebuchadnezzar azükaru aser oluba nung jangratema dang liasü ta ashir. Saka kena anogo pai pongpang ka angu aser iba ajanga pa kanga meimprong adok ta ashir. Meimprong tsüsa pai pongpang ka pongpang aser iba pongpangji yamai ya liasü. Pongpang nung pai süngdong tulu ka angu, koba agi anüng tashi tonga liasü ta ashir. Aser iba süngdongji alima tesem ajak nungi angutsüsa liasü ta ashir. Iba süngdongji kanga aküm taket, tebur tajung aser süngjang jenti tanga liasü ta ashir. Aser shiruru asoshi, nisung asoshi, chiyungtsü teperi anguba süngdong ta ashi. Ano maneni, shiruru aser ozütem asoshi iba kübok aküm tajung angu ta ashi. Maneni pongpang nungji sa ano, pai kotak nungi osang bener ka aluya angu, aser ayimtena ola tulu agi pa dang süngdongji leptokang ta ashi. Süngdongji leptoker sülen ali nung merang mesüra bala yongmenyi nagi alener yuang ta ashi. Maneni iba ola jagi ano ashi, nisungbaji nüburtem dang nungi piladaktsütsü, aser arem shiruru ama moapu nung remjia lidaktsütsü. Aser shiruru mulungsungtsü keter küm 7 si tema mo tashi yamaji alitsü ta chuba Nebuchadnezzar-i iba pongmangji pongmanger sak. Anungji pa kanga rata liasü, pai kanga metet na asü. Anungji pai pa yimli nung alirtem, ain sayurtem, mesüra bala tebuartem, mesüra bala petinu takzükertem, ajak jaden, aser iba pongmang rasatsü indang ashi. Saka parnok shingaia rasa meshitet. Tatem nung Daniel pa dangi aru, aser Daniel-i iba pongmang rasa ashi. Daniel nem Tsüngremi pongmang rasa angatettsü asoshi yari. Pongmangji chuba asoshi tatishitsü tulu asünung Daniel-i mezüng rata bilem. Saka chuba Nebuchadnezzar-i Daniel dang yamaji mebilemi, kechiar aji ajakji pa dang shiang ta shi. Anungji Daniel-i pongmang rasa ashitsü tenzük. Pongmang nung süngdong tulu kaji chubaji lir ta shi. Aser pa yimli ajak madak tulu sanga aküm. Saka chuba Nebuchadnezzar-i Tsüngrem nem, Tsüngremi agütsüba nung asüküma bilemra, pa nübur dang nungi piladaktsütsü aser arem shiruru ama remjia anüng azüngtsü agi la pa lidaktsütsü ta shi. Iba nungi adoktsübaji Tsüngremji meimchir yimli madak tematiba yimsü asür, aser pai mulunger nem agütsür ta chuba Nebuchadnezzar-i aji mebilemtet tashi pa yamaji alitsü ta rasa ashi. Ano maneni pongmang nung süngdong tera tetezüji pa yimli pa nemi pa agütsütsüba indang shia liasü. Daniel-i maneni Nebuchadnezzar dang iba pongmangtem shir sülen, iba nungi adoktsübaji, chimbutsübaji tanga lenmang kecha mali, saka tatok mishitsüla aser shitak inyaktsüla ta shi. Aser tamajungtem kechisarena inyakia arudagi item ajakji toktsütsüla, ama toktsüla, aser maneni ano tepetsük tia nung alirtem yaritsüla, meimtsüla ta shi. Iba pongmang rasa ashir liyong arudang, küm ka ser ta liyong aruba mapang, kena anogo chuba Nebuchadnezzar pa yimti nung senzüa aliba mapang, pai pa yimli ngunger, pa süng madok. Pai pa sasa, ya kü tashi agi yangluba masü na ta pai bilem. Pai bilemba mapang shitak nung, ola kati shina aliba o kasa agi jembi, aser iba second nungji, iba minute nungji, pa nüburtem nungi piladaktsü, nashi ama remchidaktsü, aser anüng azüngtsü agi metena liasü. Pa temang nung ozü tu adok, aser temezüng, ozü temezüng ama aküm ta shia lir. Yamaji liyonga arur küm tenet tatembang nung Nebuchadnezzar-i anüng len ranglok aser iba second nungji tanaben pa nem pa shisatsü aser temang mi pa angu agütsü ta shia lir. Nebuchadnezzar-i pai tai temenen inyakbatem nangzük aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsü tenzük. Pai par yimti nung, maketa aliba yimti rongnung, tongtibur nem shiti zülu, pa dak atalokba otsütem aser Tsüngrem nem sa tenüngsang tetushi ajak agütsütsü langa lir ta pai shiti zülua pai kuli asü. Anungji, asenokia tanü lesson nung angazüktsübaji, asenok kechi sarena jenjang nung lir, item ajak ya Tsüngrem temoatsüba ajanga lir. Asenok nem tekolak techira, tangatetba aser shisatsü item ajak ya Tsüngrem nungi lir. Anungji asenoki asükma mebilemdi, asenoki tali ajemalushir Tsüngrem nem dang tenüngsang tetishia agüja asenoki maneni sarasadema alitsü. Tanep lesson agi ayongzüker, kanga pelar. Anepdang tajung salem den, Yisu Khrista temeim salem nenok ajak den lemsateper. Tang intermediate first year class agitsü. Taoba Deobar anogo nung asenok ajaki lesson 17 angazükogo. Tarutsü atema shinba iba lesson to asenok ajaki temulungjang nung iba to bilema atatang, tanep asenok den lesson 18, nütsüng tetsüng shidoktsüba, na Yisu Khristai par nütsüngtem indang, par disciples tem indang tetsüng shidoktsüba, iba indangji asenoki tanep agitsü. Saka asenok lesson dangi meyipa maodang, tamasa nenoki kaket lapokang aser asenok ajak külemi temulung o tama züngdi. Temulung o ya asenok ajak külemi züngdi. Ajangla ni nenok Kibuba, aser tesayuri nenok tetsüng shidoktsüra, nenokia kati ka tetsüng shidoktsütsüla. Kechiaser ni nenok dang inyakba ama, nenokia inyaktsü asoshi, ni nenok nem tatishitsü ka agütsüogo. Johan 13:14 aser 15. Asenok ajaki Yisu Khrista pa alima nung alidang, mapa tajung jenti inyakba asenoki meteta lir. Yisu alima nung aliba mapang nung pai nükpokertem ngudaktsü, tsüngtsükertem jajadaktsü, tasürtema pai shia arudaktsüba asenoki meteta lir aser pa mapang tatsüka alima nung aliba mapang nung Yisui mapa tajung jenti inyaker külen pa tebu dangi joko kodaki meyipa otsü mapang tonga arudang, Yihuda nunger kümtettsü benjong makiba mapang ka nung pai par nütsüngtem ajak jatener külen par nütsüngtem den pai chiyungba mapang ka liasü aser iba chiyungba mapang aliba mapang nung Yisu Khrista aser par nütsüngtem ajak langpang meketa mena aliba mapang nung Yisui pai abena aliba südo pai agizüka pai ayu, Aser iba sü to agizüka yur külen, Yisu Khristai temang aitokba, teka aitokba sü ka bena aru. Aser iba süji Yisui bena arur külen, pai pa teperem nung ibaji nangri akang ta shia lir na, ibaji pai pa teperem nung mesü, aser pa teperem nung mesü loker külen, Yisu Khristai chilemji ka bena aru, aser iba chilemji nungji Yisui tzü shiok, aser iba tzüji shioker külen, Yisu Khristai nütsüngtem indang tetsüng to pai kaken kaken ta shidoktsütsü tenzük. Idangji Simon Peteri Yisu dang yamai ashi, Tesayur, kechiba nai onok tetsüng shidoktsür ta Simon Peteri Yisu dang asüngdangdang, Yisui yamai langzü, tang ni kechi mapa inyaker, iba mapa inyakba ya nenoki memetettsü, saka ken pika lir külen, tatsüka lir külenbo nenoki, ni kechi mapa inyaker, iba ya nenoki metettsü ta Simon Peter dang Yisui yamaji langzü. Aser Yisui kaken kaken ta parnok nütsüngtem ajak to tetsüng shidoktsü. Aser tetsüng shidoktsür külen ano pai pa teperem nung nangri kanga aliba iba sü to, mesü aliba sü to pai sala. Aser tetsüng shidoktsür külenji kaken kaken ta nütsüngtem indang tetsüng to pai aitokja ao. Aser yamaji inyaker külen Yisu Khristai iba chiyongba langpang dogi pa meyipa aor külen pai agizüka ayuba iba sü to pai tanaben bena arua pai iba süji aben aser pai nütsüngtem den külemi mener külen, tang ni nenok dang kechi inyaka sayugo ibaji nenoki metetogo aser nenoki nguogo, nenoki kü dang tesayur, tesayur ta nenoki kü dang ajar na. Aser ni nenok dang nenok tetsüng shidoktsügo item ajakji nenoki nguogo. Anungji tanü ni kechi mapa inyakogo, koba nenok nem ni nenok tetsüng shidoktsügo, yamaji nenokia kati ka tenzüktepa kati ka tetsüng shidokjang ta Yisu Khristai pa nütsüngtem dang yamaji ashi. Yisu mapang nung ya parnok tetsüng agidang, parnok lenmang talanglang parnok tetsüng agidang jaja. Aser parnoki ibaji, parnok sendel semer dang parnok yamaji jaja liasü. Anungji lenmang talang nung asenoka kodang lenmang talang nung tetsüng agi jajadir, slipper semer jajaba mapang nung na lenmang tamajung nung jajadang, asenok tetsüng ya kanga dang menena memeriki küma toker. Yihuda nunger yimsü nung parnok ya kodang kisemertem parnok kidangi arudir, idangji parnok kidang kilir rongnunga kanga dang teküboktiba kilirtemi dang kisemer arurtem indang tetsüng shidokja ta yamaji liasü. Teküboktiba mapaji, kilir teküboktiba mapa idang iba tetsüng shidoktsüba mapa ya inyaka aru. Saka Yisu Khrista yabo pa ya chubatem madak chuba, aser kiburtem madak pa kibur lir. Na, pa tesayur, pa dang Rabbi ta ja liasü. Saka Yisuibo kanga dang tila küma pai aji malua teküboktiba jenjangi yagi kanga dang humble sa pai pa kübok aliba nütsüngtem indang tetsüng shidoktsüba asenoki tanü lesson nungi angazüker. Yisui iba mapa inyakba nungi asenoki lesson ana agiteti tanü asoshi. Aser iba lesson anaji mezüngbuba Yisu Khristai nütsüngtem indang tetsüng shidoktsü. Yisui nütsüngtem tetsüng memeriki alibaji pai makina liasü. Kechiba ta süra bangla Yisu Khrista yagi memeriki aliba temenen mapa inyakba iba ya pai makiner na. Yisui asenoka merükteta, mishiteta asenoka yamaji lidaktsüner. Anungji asenok ajaki asenok taküm ya temenen mebenshi, temenen mapa meinyaki asenok merükteta litsü asenoki merangdi. Tanabuba lesson ji Yisui pai kanga dang pa Yisu Khrista pa kanga dang chubatem madak chuba saka Yisu Khristai kanga dang tila küma pai aji malua teküboktiba jenjangi lur pai nütsüngtem tetsüng shidoktsü. Anungji Yisu nungi asenoki angazükbaji asenoka aji malua tila kümer asenoki humble sa asenoki tangar tenzükba nung asenoki shilem agidi. Tatem sabuba nung, asenoki workbook to, nenok ket nung aliba workbook to lapokang, aser iba workbook to lapoker, asenoki mapa kar inyakdi. First page nungji nenoki points kar zülua. Mezüngbuba nung, asenoki koda ser asenok taküm temenen memenai merükteta aser meshiteta alitsü. Iba indang nenoki points pungu zülua. Na, koma ser asenok taküm ya temenen memenai asenok merükteta alitsü. Iba indang points pungu to nenoki first page nungji zülua. Aser second page nung nenoki ano, asenoki koma ser, na, ajimalua, tila kümer humble sa asenoki tangar yaria, tangar tenzüktsü, iba indangji points pungu zülua. Aser külen, item points 10 ji nenoki workbook nung zülua yur, ano koshia nenoki koba points tem zülu, ibaji nenoki benshia aotsü, asenok ajaki merangdi. Asenoki maneni tanü class agiodi Intermediate Second Year, lesson 17. Taoba Deobar anogo asenoki lesson 16 agiadokogo, Paul taküm yimya aser tanü asenoki tetsübu makai aliba ta asüba nungi ajemdaker mapang tatsüka asenoki lesson ya kiyonga aotsü. Tetsübu makai aliba. Aser asenoki kodang Paul taküm indang otsü ya angazükdir, Paul ya kodang Khrista chiru, Khrista chirur pa tetsübu makai ta sü iti ta jajaba indang asenoki laishiba nung angur. Paul Khrista machirudangbo, pa nisung rishi kangshir, aser tepok dak ayur, aser nisung timtemdaktsür ka lia aru. Saka pa kodang Khrista achiru, Paul ajak dang tematiba aser tajungtiba ka küma liaoba asenoki yangi angur. Asenoki kodang laishibaji züngdir, Tenyar Mapa 21, aser 8 nungjagi kodang asenoki züngo ngua ludir yangji shia angutsü. Parnok jaka kanai ka, jaka kanai ta jaja yonga süner külen, Philip-er kidang parnok mapang tatsüka amungba asenoki laishiba nungji shia lir. Aser parnok yangji mungua lidang, parnok dangi Agaba ta ser Yihuda linük nung agi teinyaka aru. Aser iba nisungba Agaba jagi Paul teperem nung na ya aliba sü agizüker, pai pa sasa pa teben aser tetsüngdangji alena sayur külen, na yamai alentsü, Yirusalem nung Yihuda nungertemi yamai alentsü, aser parnoki pa bendanger ket nung bendanga agütsütsü ta asüba parnoki kodang angashi. Parnoki Paul dang ashibaji, ser bangla asenok Yirusalem jagi meyipa motuli ta asüba parnoki Paul dang mebenshi. Saka Paul-i parnok dang, nenoki jiba kechiba ni kü mulung raksatsür ta asüba Paul-i parnok dang yamaji shia liasü. Kechiaser ni alendaktsütsüba dang masü saka Kibuba Yisu tenüng nung asütsü ni renema dang lir ta asüba kanga dang tasü ita tetsübu meli pei taküm bendanga agütsüba Paul taküm ka liasüba asenoki angur. Aser pai kechiba metsübu ta süra bangla, pa den Tsüngrem tena liasü. Aser Tsüngremer tashi nung pa jaja, pa taküm Tsüngrem nem bendanga agütsü iba yongji pai metsübu. Asenok taküm nung tetsübu agi dang süngra aliba mapang ka lir, tang mapang ya talisa, wara mopung kanga dang tesashi iba yagi asenok kanga dang tsübur, arentaker, shisa bulur, saka asenoki Tsüngrem dak dang jenoka lir bangla, aser asen Tsüngrem anasai war bangla, Kibuba tashi nung asenok kümzüktsü, aser tasü tai tenlaka asen dangi arudaktsütsü. Aser asenoki kodang exam ta südir talisa, nenok tanurtemi exam ya kanga dang tsübur, aser nai ajak meteta, aser ajak angateta liaka, kodang exam ta ser tetsübu ka arur. Aser onok tsüburi dena kanga dang shisa bulur aser kanga dang tsübur. Saka kodang asenoki Tsüngrem dang shidir, kodang Tsüngrem den asen lidir, tetsübu ajak to metsübui kümdaktsür, tamakoktsü ajak to takok kümdaktsür, anungji iba tetsübu ajak Kibuba nem yutsür külen, asenok taküm ya jaja aor bangla, aser nenok taküm ya lia aor bangla, Tsüngremi na pa sentong balala nung amshitsü. Yangi Tenüngsang Ken 21:7 nung, Kibubaji tesangwa, ni shiba tsübutsü ta shia lir. Kibuba tesangwa asenok dak lir bangla asenok kecha tsübutsü mali. Amang nungbo asenoki ajemer, tsübur, saka anüngdang kasa jaka nungdang saka asenoki yangjibo tasaiter. Aser yamaji kodang Kibuba tesangwa jarudir, amangja anüngdang ama dang asen taküm nung alitsü. Ano koshia tesangwa, tepela ya dang sünga alitsü, kecha tetsübu mali, kecha tarendak mali alitsü. Anungji iba Laishiba nungji asenoki angateter. Kibubaji tesangwako, Kibuba tesangwaji asenok ajaki agizüktettsüsa, aser iba Kibuba tesangwa jagi asenok dak yaloktsütsüsa, asenok dak iba tamang tuluji alitsüla. Tenüngsang 46:1 nung ano Tsüngrem asen jenokdak aser tashi, timtem nung anasatiba tiarer ta shia lir. Asenoki kodang timtem ka arur, asenoki Tsüngrem tama bilemteter. Mesüra bangla nenok tanurtem, kidang shirang ajungmana shiranga, koda mesüka aküm nung, onoki doctor dang ya aotsü tama masü saka, Kibuba Tsüngrem dang sarasademtsüba, sarasademdi arung ta asüba tama onok mulungjang ya arur. Kechiaser anasatiba tiarerji Tsüngrem ta metet. Aser iba jajang aser Tsüngremi dang ajak aneptsütettsü, Tsüngrem tashi dang ajanga dang ajak akoktsü ta asüba to onok mulungjang ya arur. Iba ja onoki Tsüngrem dang sarasademtsü ama bilemteter. Anungji nenokia Tsüngrem tama südaktsütsübaji kodanga mamadoktsü aji nenok temulungjang nung yudaktsüner. Kibuba kü tsütsü lir, ni metsübutsü, nisungi kü dang kechi shitettsü ta shia lir. Kibubaji ne tsütsü lir bangla, Tsüngrem na anasa lir bangla, na asoshi tsükchir ja pur metemer ka dang akümtsü. Na asoshi temeimer ka ja, December ka ja temeimer dang akümtsü ta lir anungji. Na asoshi kecha tetsübutsü mali Kibuba ne den lir bangla, iba tesangwa jagi ne dak yaloktsütsü, aser iba tesangwaji na awa bangtsü aser iba tawa bangba kübo na jaja yonga aodang Tsüngremi na jenjang balala nung, temoatsü balala nung anitsü. Aser na Tsüngrem tsütsü alitsübaji, aser Tsüngremi na kümzüktsübaji, kodaser kümzüktettsü, mesüra bangla kodaser Tsüngrem ne tsütsü arutsü ta süra bangla, na Tsüngrem anasa aonungdang Tsüngrema ne dang arutsü shi, Kibuba Tsüngremibo na sa kiner, na arenshir, saka nai sa jena aor bangla, na yutsür pai meyipa oa adoktsü. Anungji Tsüngrem anasai, Kibuba Tsüngremji bushia, anogoshia nai jajar bangla, Tsüngrem asoshi, naji Tsüngrem asoshi sentong tajung ka lir ta nai angatetang. Yangi ano, asenoki, kodang Paul taküm ya repdang dang dir, Paul yagi kechiba metsübo ta süra bangla, nai kecha ta bilemer tanurtem. Tsüngrem tesangwa pa dak liasü. Aser pa Tsüngrem Tanelai sünga küm iba jagi pai metsübo, na? Alentsü metsübo, rishi kangshitsü pai metsübo, marendak iba yongjang, pa tanü iba jenjang nung agi, Tsüngremi temaba jenjang nung ajungkoder, tanü asenoki Paul indang otsü azünger. Paul taküm otsü koda liaru ibaji tanü asenoki azünger. Yamaji na Tsüngrem anasa lir bangla, kenü na nisung tajung ka kümer ne otsüji alimai metettsü ta asüba ni nenok dang shiner. Süra bangla tanurtem ni nenok dang shinübaji iba dang, na kenü anogobo tanga jaka nung azüngtsü asoshi aotsü. Nagaland adener aotsü, India adener aotsü, na asoshi tsükchir aika dang alitsü, temeimer alitsü, pur metemer tajung alitsü. Saka na tasü tait tanela ka sa, tanela nung teburji sa, ne dang pur metemertemi na lapia ta ashitsü ya, na teburtem nenoki lapi manganer. Saka salimogo ajitsüba, mesüra bangla party aotsüba, nai nung nang nung na lapia ta ashitsü, saka nai iba nungji ma ta ashitsüji kanga dang tasüidang. Süra bangla Tsüngremi na moatsütsü, aser na tanela nung tebur shisa, aser alima mapa tamajung inyaktsü nungbo na lapisa. Süra bangla kenü na Tsüngremi ajak madak teburji aser temoatsü agütba nisung ka kümtsütsü. Ne taküm ya nai bendanga agüja, aser odang dedicate sa lir bangla, nai temenen dang ma ta ashitsübaji nai tasaitsü, nai metsübutsü. Asenok lenmang balala nung, lendong balala ajurutsü, timtema balala ajurutsü, maka maitia ajurutsü tanurtem. Na kibong ajak küsüsa masü. Saka na kecha tetsübo, kecha shisabulua tebilem, Tsüngrem na anasa lirko, na Tsüngrem anasa dang oang. Tsüngremi na ji arudaktsündang lirko. Anungji na maka mait, mesüra bangla ni yamaji ozü kibong maka mait ta kidang kibong nung lendong adoker, mepelatep, pur metemeri ni sendoker, nai tetsübo, nai shisa tebulu. Saka na Kibuba tesangwa, aser Kibuba na anasa lir bangla, iba tesangwa agi na yapang ayur anogoshia na temoatsü nung aotsü. Tsüngremi asenok timtem nung kümzüktsü aser asen den alitsü pa tenangzükba lir. Anungji Tsüngremi kechi nangzük, Tsüngremi aji inyaker. Anungji alima nung tamajung timtem lendong tekangshi balala aroka kecha metsübutsü, tasaitsü aser Tsüngrem dak tang rangloker, Tsüngremer tashi nung pa ainung jajadi, aser iba tesangwa Tsüngremer aküm tesangwa nungji asenok ajak jajadi ta asüba, tanü iba o yagi asenok den lemsateper. Tsüngremi moajang. Tanep ni asenok den agitsüba class ji Intermediate 3. Intermediate 3 aser lesson 16. Lesson 16. Tanurtem nenok ajak junga dang alitsü südi. Amanger nenok ajak pei kidang mener, tanüba asenok ajak longjemer külen, Tsüngrem o nungi lessontem kar angazüktsü, sarasadema asenok ajaki mendi. Taoba Tioba nü asenoki sempet tajung indang angazükogo. Aser tanüba iba den metenloktepa dang, tanep agüja aliba lesson ji, kotak nung rongsen rizüngba. Kotak nung rongsen rizüngba ta asüba lesson ji asenoki angazükdi. Lesson angazüktsü tajemdakji, Mezüng Timoti tapu 6, tekong 18 nungi 19 tashi. Mezüng Timoti tapu 6, tekong 18 nungi 19 tashi, asenok ta inyamai süngdi. Parnoki tajung inyaktsü, mapa tajung nung takar asütsü renema alitsü, aser jungteptsü mulunga alitsü. Züngpong, taküm ametsü, tarutsü mapang asoshi, pei atema tajung dak rizüngdakjang. Item ajak parnoktem ozüng agüjang. Tsüngrem o asenok ajak moajang. Tamasa ni otsü ka nenok den lemsatepner, nenok ajaki otsü anganer südi. Kenü anogo takatsür ka asü. Aser la aser külen kotaki ato. Kotak lima nungji tenyar kati laji ki kati anir ao. Aser lar kiji kanga dang ordinary ki ka liasü. Aser iba külenji ano ki ka kanga dang tebur junga konaki menoker liasü. Iba kiji lar atsü inyaksanger ki liasü. Anungji iba tetsürla jagi tenyar dangji ashir, koda aser ka nemang iba ki agütsü ta la kanga dang temulung masü liasü. Idangji tenyari la dang ashi, nai oset tsüset kechi yoker, iba jagi dang onoki ner ki ya yanglu ta ashi. Nai alima nungi kechi osettemsa, aser kechi mapatemsa inyaker bener yoker, iba jagi dang Tsüngremi ner ki ya yanglu ta ashi. Aseni mapa tajung inyakba, aser tangar yariba ajanga, kotak nung rongsen rizünger ta asüba, asenoki iba otsü ajanga angateter. Sür bangla asenoki asen taküma koma yanglur ken shisadangdi. Anogoshia asenoki inyakba, aser tsürabur dang, tesayur dang, tashi angaba, item ajak ya asen taküm yangluba nung shilem agir. Saka na tanurtem, mapa tajung inyakba ya qualification tajunga menüngdaker. Mesüra bangla training agitsü menüngdaker. Saka iba ya na tangatetba aser asen na temulungtetba dang keta lir. Kenü Tsüngremi asenok ajak taküm asadangtsü. Pai mulungba ama inyaka litetra bangla, kotak nung rongsen rizünger ta asenoki angateti. Saka alima yimya ama, tetuktepba, mesüra bangla tenük meremba, mesüra bangla kona nüngsang agina inyakba lira bangla, ibaji amajok nung asenoki ki yanglur. Tanü asenok ajak meketa, tatidang aika dang lir. Aser iba nungi koda aser pila alitsü, jembua alitsü ta süra bangla, Laishiba nung tatishitsü taküm ana indang den asenoki metemdangdi. Mezüngbuba nung Daniel, Daniel taküm kanga dang Tsüngrem akümtsübuba nisung liasü. Saka par mapang nung chuba ozüng kanga dang tesashi liasü. Shirnokisa süngyanglu mekülem lir, parnok ajak temerenshi tulu alitsü tashi agüja liasü. Tanurtem nenok ya Daniel otsü to bilemteter südi. Aser külen shio chubai ozüng ajak agütsür külen, nisung ajaki apudaka süngyanglu külemang ta shi. Aser ajaki apudaka külem. Saka Daniel aser par metemertemi süngyangluji mekülem. Iba yongji mi tulu jangrua aliba kangla nungji parnok pok. Aser iba mi nungji rongdaktsütsü, sepaitemi parnok anir arok. Ibaji dang masü saka mulu süngzü kangla ya yok. Saka parnok ajak iba nungi kümzük. Kechiyong Daniel aser par metemertemi mapang ajak nung Tsüngrem akümtsübo ta asüba asenoki meteter. Tanabuba nung asenoki tanur asüba nungi Yosep indang meteta lir. Pa tanur asüba mapang nungi kanga dang ajemalu Tsüngrem akümtsübuba tashi angaba taküm ka liasü. Tebu ya kanga dang meim, ano teti nungertema pa aika dang liasü. Asenok ka asünungbo ni keti nunger aika lirji kar tenzüktepba menatsü, mesüra banga ni asüküm yonga keti nungertem ya arua tebu akümtsü na kanga dang asükümba bilemtsü. Saka Yosepi kodanga yamaji masü. Pai kodanga asükümba maliasü. Mesüra banga tamajunga kecha mejembi. Teti nungertemi aser tebui kechi inyakang ta shidir, itemji ajemalua tashi angaba taküm ka ta otsü jagi sayur. Lia arudang, kidang tanubusang ajaki meimtsüba sür nung, teti nungertem dagi tenük meremtsü tenzük. Aser pa do memetetba lima, aser nisungtem dang alarama ayoktsü asoshi sentong renem. Shibai metet, Laishiba nungbo item ajakji terasaji shia mali, saka Yosep taküm nung memetetba lima nung aor asünungji, aji ajemba nunga, liba liru nunga, jembi seni ajak nung timtem kanga ajangshia litsü südi. Saka Yosepi kanga dang ajemalua, kechisarena ajak nung pa taküm azüka liasü. Mapang ka aruadi, aser iba mapang nungji par linük nung ayawara tulu ka aru. Aser joko ayawara, yim temeket nung aliba nüburtem kanga dang shisa pulutsüba aliba mapang nung, Yosep dangi joko nüburtem ajak to, chiyongtsü abeni aser chiyongtsü alitsü asoshi aru. Aser nüngdakba purtem ajak Yosepi peridaktsü. Ibaji dang masü, küm talangka majurutepi pila aliba tebu aser teti nungertema ajuruteptettsüsa Tsüngremi lenmang lapoktsü. Pa taküm nung ajemalu, tashi angaba atasaba ajanga Tsüngremer sentong Yosep taküm nung atalok. Koda tenükshitsüka tanurtem, nenokia iba otsü ajanga angateter südi. Tanü nenoki kanga dang tashi anga lidaki, saka iba dang tashi dangaba, iba dang tajungba alitsü asoshi Yosep taküm ajanga benshitsü asenoki merangdi. Daniel taküm ama, ozüng tesashi liaka item ajak nungi pai jembutet. Kechiyong pa den Tsüngrem tamang aser Tsüngrem tatenba tena liasü. Yosep ama, mapa ajak nung aremzükba atasaba ajanga, tatidang timtem ajak nungi pai koktet. Kechiyong pa den Tsüngrem tatenba tena liasü. Yamaji parnok taküm ajanga asenoki angazüker. Tashi angaba aser mapa tajung inyakba ajanga asenoki kotak nung rongsen lizünger ta asüba tanü lesson ajanga asenoki angateti. Iba tangatetba aser tangazükba bener asenok ajak hopta süngdema liyonga aodang Tsüngremi na den tatenba tenang ta asenoki sarasadema tati, aser taruba deobara külemi asenok longjemer Tsüngrem o angaba nung shilem agitsü renema lidi ta asüba nenok dena yongzüker. Tsüngremi ajak moajang. Ano maneni Senior 1 class atema asenok kaket nung koba lesson 11, Kibong Akümba, iba indangji asenoki tongmelang agi angazüktsü merangdi. Tiyangluba mapang nungi tenzüka Tsüngremi kibong akümba ya tenzüktsü. Meimchir taküm liyonga aotsü asoshi, kiba lembuba ya kanga tenüngdaktsü lir. Laishiba nung Lipok 2 nungdo asenoki kodang züngdangdir, mezüngbo Tsüngremi Adam kisüng yanglu, saka tatsüka lir ano Tsüngremi ashi, nisungji kecha alitsü majung. Anungji pa den yariteptsü asoshi ano Eva yanglu. Ajiuta Tsüngremi kibongji tenzükdaktsü. Yamaji lanurtema nenok tain akümba den külemi, tetsür tebur saputepa relationship ayur, ano karibo kibong akümtsü ta shia bilema aor. Saka tanü asenok lesson-i asenok dang aser nenok lanurtem dang shinüba aser angateta tsünübaji, nai inyakba aser nai benshiba itemji nai jungjunga rajema lir mali, aser na Christian lanur tajung ka ama, nai lai tesayuba nung aibelener asü masü. Item ya kanga dang tebilemdangtsü aser tenüngdaktsü lir. Tanü asüng asen lima nunga dena reprangdangra, lanurtem aika nükjidong mali, aser tangatetba mali, tetsür tebur tsüngda mashi mashidang metemtepba asenoki angur. Ano tanü asüng, tetsür o tetsür, tebur o tebur, metemtepba aser kibong akümba ta shia asenoki aika dang angashir. Tatishitsü agi foreign countries tem nungbo, kar nungbo gay marriage dena temelaba agüja lir. Ano arogo nung kibong akümba kuli makai, tetsür ka tebur ka külemi ki ka nung lia tokba, live-in sa tokba, iba malaji aika dang lir. Saka asenokbo Tsüngrem chir ka ama, aser Christian lanur tajung ka ama, itemji Tsüngrem ochi o lai tesayuba ajanga, itemji memelar aser aji kanga dang tai ta nenok lanurtemi angateta kümdanga alitsübaji kanga dang tongtibang. Ano lai tesayuba tsütsü nungi kiba lembuba ya kodang asenoki reprangdangdir, kibong akümba ya tebur ka aser tetsür ka arishi tepeyong külemi alitsü tenangzükba akiba ya lir. Pai pei tebu aser tetsü toktsür, tetsür ka den külemi kibong tasen ka tenzüker. Kibong akümdang tena tsüngda tezüngzüktepba tema ayur, aser itemji kar kati ka den metemer sa alitsüba nangzükteper, kati ka den tangatetep nung yaritepa alitsüba nangzükteper, tenangzükba ayur, kati ka peladakja alitsü, item amalaji, aserbo ano Tsüngremi melaba ama süyabokya aotsüba, aser Christian kibong ka yangera alima nung temelenshi adokdaktsütsü. Item amala tenangzükbatemji Tsüngremi mulungba temji lir. Ano lai tesayuba nungi kibong ka nung kinungpo aser kinungtsü teinyaktsüja asenoki tongmelang agi dang kodang reprangdangdir, jembiti sürabangla ya kanga dang topic tulu ka lir, asenoki mapang talangka nunga mejembi matsü. Saka asenoki tongmelang agi angatettsübaji ano tebu ka lenisüba nung kibong ka Khrista metetba nung anitsüla. Kibong nung tekolak ka ama pa kibong rangben asoshi teinyaktsü khuret lir. Kinungtsü ka shilemjia lai pei kibong asoshi anep alutsüla, aser anep alur. Tetemsü kinungtsü kaji kibong nüngdak ajak apensa bener arutetba tetsü ka. Tetsü ka dak ajemalu aser pei chirtem anep alua, jungjunga anep aluba jakla jemji aten parnok tetsü ka dak alitsüla. Ano, nenoki tali rajemtsü atema, Laishiba nungi Ephesia 5 aser tukong 22 nungdo agi nenoki tenzüka Laishibaji züngrabangla, Laishiba nung asenoki mela mela rajem angatettsüba agi angatettsübaji, iba nungji shia alibaji, kechi koda Yisu Khrista arogo madak tekolak lir, iba amaji kinungpoji kinungtsü tekolak lir. Kechi koda arogoji Khrista kübok lir, aji oda kinungtsüji ajak nung pei kinungpo kübok alitsüla. Kechi koda Khristai arogo meim aser pei sasa iba asoshi bendanga agütsü, aji oda kinungpoi kinungtsü dang benshitsüla. Laishiba nungji yamaji shia lir. Iba mala asenok nenok senior class nung iba mala lesson agiba ya ashiko nenok karibo kanga dang ya temenenetsüka ama ya bilema alitsü akok kibong akümtsüba indang lesson jembiba ya. Saka iba ya kanga dang tongtibang lir. Aser tang ama nenok mapang nenok age group ba nung ya item indang ya nenoki indang indanga angateta lira bangla nenok tarutsü asoshi iba ya kanga dang tajangzük asütsü. Tetenzük nung ashiba ama, ni tetenzük nung nenok dang ashiba ama, nenok tang ama age group mapang nung ya jokola tetsür teburtem relationship ayur na, tetong techi boyfriend, girlfriend yamala yuteper, aser nükjidong ka maka, nükla ka mali, aser lai tesayubaji mangateta dang sür dang asenoki memeteti dang metemtepba ajanga asenoki temenen menar nüktapangta nunga atsüka tokur yamalaji lir. Anungji tang ama nenok mapang nung ya iba mala lesson ka ajanga asenok dang sayuba jembiba ya iba ya kanga dang temoatsü ta nenoki angazüka yudaktsüner. Aser ano mapang tatsüka nung jembidang lesson ajakji rajemaji meshiteter saka nenoki ano maneni dang imli bilema nenok kaket nung koba lai tukongtem tazüngtsütem agüja lir itemji akokba tashi agi nenok kaket nung jagi lapoka züngra bangla nenok ano item nung jagi kanga dang tajangzük temoatsü angutsü. Anungji tang ama iba mala mapang nung nenoki kümdanga dang azüoka aser asenok lesson ajanga kechi sayur, asenok lesson nung jembiba agiba aser lai tesayubatemji nenoki angateta lira bangla nenoki nükla aser nükjidong tajungji tongtettsü aser tarutsü nung nenoki Tsüngremi melaba ama kibong tajung ka yangera otettsü ta asenok iba lesson ajangaji asenok den jembir. Tsüngremi maneni iba lesson angashir ajak moajang. Ano maneni Senior 2 class agidi. Tanü agitsüba chapter ji chapter 14 aser topic ji yimjung chubachir. Yimjung ta kodang südir asenok meimchirtem alima nung aliba ajaki yimjung makiner ta shinga mali südi. Yimjung ajanga asenok nem tepela aser tesünep agütsür. Country tsüngdasang, government tsüngdasang, asenok state tsüngdasang, asen kecha kibong nungsang, mesüra lokti nungasang, yimjung ajanga dang terenlok bener arutsür. Asen kibong nunga, asenok dak yimjung malira bangla, asen kibong nung kodanga tesünep aser tepela malir. Yimjung chubachir ta kodang südir, Tsüngremi Yisu Khrista asenok meimchir nem agütsüba asenoki angur. Aser iba anogoji asenoki Christmas ta amunger. Christmas den sendakba aika dang lir, aser kodang Christmas ta südir, asenoki küm nung ken amunger, aser saka asenoki iba preparation ji kümbiyong agir, aser asenoki yongya süladang atar. Christmas ta süra bangla, Christmas tree, decorations, lights, aser chiyungtsü tajungtiba renemer ajiba, aser asenoki sentep ya aodang tajungtiba sübur aser renemer aoba asenoki angur. Asenoki chapter 14, 15 aser 16 nung Christian pur benjong bentsü, Christmas, Good Friday aser Easter Sunday indang tesayuba angutsü. December ita nung dang Christmas indang jembitsübaji tim ta bilemer. Saka asen lanurtem alimai ajemoka maodang item benjongtem ajanga asen yimsü tesayuba tarok agi angateta alitsü aser itemji tongtibang lir. Benjong amungba ajanga asenoki temeim, yimjung, tepela, taochi aser Tsüngrem ajungba, shiba pa ajaso chir Yisu Khrista alima yok iba tepela nung asenoka atener. Christmas mapang asenoki teti sempet amshir, takari sensaker yarir, aser yamaji asenoki makamaiter mesüra nungdaka aliba pur nem sempet agüja tepela lemsateper. Laishiba nung kodang reprangdangtir tashi temeteter asemi Yisu asoba mapang, parnoki sempet bener arua agi Yisu semdangba asenoki angur. Yamaji Tsüngremi asenok nem sempet tulutiba Yisu Khrista asen nem agütsü. Isaiah 9:2 nungi 7 nung asenoki tejangja angutsü, aser ni tukong 6 yamai azünger. Kechiyong asenok nem tanur ka soja lir, asenok nem jabaso ka agüja lir. Aser yimsüsüba pa tapubang nung alitsü, aser pa tenüng tesüngmangtsü, Teshisadanger, Tsüngrem tashi tulusang, teti tatem maka tebu yimjung chubachir ta ajatsü. Tsüngrem aser meimchir tsüngda, aser meimchir o meimchir na tsüngda, yimjung bener arutsü, aser yamaji yimjung nung alitsü asoshi Tsüngremi Yisu alima nem sempet agütsü. Asenoki kodang alima tia reprangdangtir, raratepa, tamang tia nung aliba, aser ochi maliba mapang ka liasü. Asenok temenen lar ka liasü. Eden tsüki nungi aritoker külen asenok meimchirtemi temenen mena asenoki asen taküm pei senütsü dangsa aru. Tsüngrem temeim memeteti temenen nung asenok lia aru. Tsüngremi asenok meimchir meimba yong, pai ainkür balala, mapang balala nung osang agütsü, saka asenoki tashi manga. Tsüngremi asenok odang sendoktsü liasü, saka pai asenok koda kümzüktsü aser pai asenok meimba yong, asenok teti tepela tesünep nung alitsü asoshi pai Yisu Khrista, pa ajaso chir ka dang aliba alimai yok. Christmas ajanga asenok nem teimla tasen, Tsüngrem den yimjung, tesünep nung alenteper alitsüba Tsüngremi mulunger. Aser shirnokisa pa bushidir aser agizükdir, pa taküm nung teti tesünep aser tepela nung alitsü. Asenok materialistic world ka nung alir, aser asenok ken mapang tatsüka atemba, ibaba nungji tesünep ngua alitsü, saka ibabaji kanga dang short-lived ka aser Tsüngremi agütsüba yimjungjibo teti alitsü. Asenok den kodang Tsüngremi agütsüba yimjung sempetji lidir, asen taküm nung tetsübutsü mesüra tesensentsü kecha mali. Asen taküm nung tebilemba aser nükjidong kechi lir item ajakji takok ngua inyaka otettsü. Asenoki tangar den yimjung nung litettsü, rara pangsen mesüra züktepba, tejashitepba kecha malitsü. Tanü asenok lanurtem dang asüngdangnübaji, asenoki kümshia Christmas amunger. Asenoki Christmas amungdang alishi tejangraba nungdang amungasü. Mesüra asenokia chichiba yimjung chuba chiriji agizüka asenoki munga aru. Tsüngremi agütsüba yimjung asen den lir ma? Ne dak yimjung lir ma? Aser nai tangar den yimjung nung liteter meliteter? Ten Christmasbo arung, asenoki Tsüngrem bushidi. Tsüngrem dang tai nangzüka tatok meshidi. Tsüngremi agütsüba yimjung sempetji amshia asen tsürabur den, adianutem den, kinungertem den, aser tsükchirtem den yimjung yangluti, aser asen taküm tejakleni aotsü merangti ta ayongzüker. Class maneni ajak dangi Yisu temeim salem. Tanü anepdang tajung abener, Senior 3, asenoki taoba class nung koba angazükogo, Tsüngremi mulung mai nung angazükogo, tanep lesson 11, page 25 nung angutsü aser ibaji ketdangsüba, stewardship ta asübaji asenoki angur. Steward ta kodang südir, iba ya Ao agi asenoki timser ta ashitsü akok, ushers, volunteers, mesüra bang ketdangser, itemba ya aji stewardship ta asüba nungi lir. Asenoki senep kidang yarudang ushers tetia lir, asenok indaba nung aji ushers ti Sunday ja devotional agiba shia kanga dang tip tema, tip teseng ka aji senep yarurtem mendaktsür. Parnok ushers tem ya malia ka asünungbo asenok ya senep kidang ya ashiko kümkümbo program kanga dang tulu aliba mapangbo confusion sür. Aji oda senep tulung jagi meteti aji oda aika kidangi mepa aotsüba ja ana nung lir. Anungji ketdangsüba ya kanga dang tongtibang aser jangratemtsü. Saka ni ashiba ama idaki ketdang asü meshirabang aji oda teraksa aser takoksaji ajurur. Asenoki iba ketdangsüba ya kechi ta asüba bilema lidang sürabang Tsüngremji shiba ta asüba ya asenoki ken angatettsü merangdi. Lipok 1:1 nung yamai ashir, tetenzük nung kodang Tsüngremi anüng aser ali poktetdaktsü. Tetezü, anüng aser ali yanglusangji poktetdaktsüsangji Tsüngrem ta asübaji aji asenoki meteta yudi. Tanabuba nung Tazüngkunem 10:14 nung aji Teaching Lai Old Testament nung page 204 nung angutsü, Ao Laishiba nung, ajiang anüng aser tematiba anüngtem alima aser yangji aliba ajak Kibuba ne Tsüngrem meyong lir ta shia lir. Tasembuba nung Tenüngsang 24:1 nung yamai ashir, alima aser yangji aliba, alima aser yangji alirtem Kibuba meyong lir. Idakji na aser ni dena lir. Ta pezübuba nung Hagai 2:8, iba ya Teaching Lai nung page 1042 nung angutsü, Ao Laishiba nung, taribi kü meyong aser hon kü meyong ta temeranger Kibubai ashir. Ta sürabang asenok tang alima nung aliba ya ki asang mesürabang ni nang personal properties tem asang ali lim nunger ji asang saka item ajak ya asenok indang meyong masü saka Tsüngrem meyong ta asübaji idaki asenoki temulung nungi angateter. Lipok 1:7:28 ji kodang züngdir, Tsüngremi meimchir yanglu aser idakji asenok toktsü aser Tsüngremi asenok nem ka tashi agütsübaji, soya pokyang aser jenti rena alimaji süngjang, süngdakjang aser aji azüokang. Tzüyim angu madak, anüng ozütem aser alima nung aliba kechisarena madak ketdangsang ta Tsüngremi meimchir Eden tsüki nung yanglur külen iba ketdangsütsü atema tashi agütsü. Liyong arudang asenok meimchir tashi mait kaji, iba tashi agütsüba ketdang asütsü tashi agütsübabaji asenoki over access adok, overpower adok aser külen, joko asenoki kechiser alima nung aliba kechisarena ajak to asenok sentettsüsa dang amshir ta asüba agi teraksa aji angur. Tatishitsü ka, ketdang asütsüba indang baba nungi asenok Senior 3, 4 ya kenü odang picnic odi ta aser asenok odang picnic spot ana nung lir, just a venue amala, The Oats nunger lir. Ajaki odi ta sentong nung yanglur külen ni nenok nem ya, nenem ya meriang tera agütsü. Idakji gari arrangement asütsüba, transportation aser chiyungtsü kechisarena ajak renemtsü atema nenem iba ketdangji sang ta aser shopping sang aser kechisarena ajak renemang. Ta aser nenem agütsü nung, iba merjang 10 jagi nai kechi koma kü dang aser. Anepalua ajak abensadaktsütsü atema, aji oda nai tajungtiba agi kü dang asütsü ta asüba nükjidongji aji na asür. Anungji, kü dang sübaba ya, mapa ya mela melar saka ano iba kü dang süba ya meshirabang asenok takoksa aser teraksaji lokti nung asen taküm nung ajurur. Tsüngremibo asenok meimchir nem ya, pai yangluba aser pa meyong alima aser yangji aliba ajak ya kü dang asütsü tashi agütsü nungji. Saka ni ashiba ama, ibaba ya asenoki mashi agi iba power to agizüker külen, iba tashi agizüker külen, joko asenoki kechi sür, ecological problem adokdaktsür. Süngdong lidong ajak lensüka, asenok agitsü atema, furniture yanglur mesüra bang kechisar na ajak aji yanglur, aser ayong nung aliba, tzü nung aliba, angunutem, asenoki itemji puachimar, tzü mopung menentsür, talisa tang asenok plastic kanga dang alima junga nung, ecological problem tamajungtiba adokdaktsüba ya, ibaba ya ka lir. Aser tanü alima nung iba plastic samadaktsü merangba ya, iba ya ka lir. Aser arem shiruru ajak asenoki ka chimar. Anungji, yangi Tsüngremi ashir, asenok nem kü dang asütsü agütsübaji, nai kechi koma kü dang aser. Na alima nung alidang, nai kechi koma kü dang aser ta asübaji asüngdangtsü. Anungji, ne telangzüba kechi asütsü. Yangi Tsüngremi ashir, tanabuba nung, ne temangji Tsüngrem tenlaki ta asenoki Laishiba nungji angur aser Tsüngremi aji ashir. Asenoki kodang tenlaki ta kodang südir, tenlakiji kanga dang merüka aser asenoki kanga dang solemnsa akümtsübua merüka ta amshir. Tenlaki dang asenok senütsüsa masür, idaki asenoki kanga dang merüka ta akümketa ayutsü meranger. Yamaji, iba kodang senepki yamaji asüngteta asenoki kodang ayur amshir Tsüngrema idakji pelar aser Tsüngrem idakji atener. Asen temang ya tenlaki ta asür asünungji class ya jungjunga dang angang, nenok ano tangang growing stage nung lir. Anungji, iba growing stage nung nai iba ne temangba wa ya, kü temang alishi physical body wa ya, nai mangatetrabang, na idaki takoksa, teraksa adoktsüji ana nung dang lir. Anungji, ne temangji, kü temangji Tsüngrem tenlaki ta asübaji nai jungjunga metetang, aser külen nai iba ne temangba waji kü dang asütsü, nai kanga dang shisaka kü dang asütsübaji meranga. Yosepi pa temangji Tsüngrem tenlaki ta angateta li nungji, Lipok 39:7 nungi 10 tashi nai kodang züngdir, Potiphar kinungtsü la den Yosep, la den metemtsü Yosepji aja, saka Yosepi jungjunga dang angatet nungji pa temangji Tsüngrem tenlaki ta angatet nungji pai iba Potiphar kinungtsü nungjagi ajen. Tanabuba nung Daniel aser par metemertemi chupar chiyongtsü ajanga kü temang memenentsü ta parnoki angatet. Aser ibaji Daniel 1:8 nung nenoki züngang aji angutsü. Daniel kaketji Old Testament nung lir aser Ao Laishiba tapak 978 nung angutsü. Salimogo ajiba ajanga, I ajiba ajanga, talap ajiba ajanga, mesüra bang tis ajiba, Rajnikanta nung ajiba, nibo item chiyongtsütem ya tenüng aika memetet. Jembi angazükba agi talap, Rajnikanta nunger ya dang angashi ashi, ano aika dang nir ta sü. Asenok mesüzüktsübaji, aji tasa aika dang mojingi yanglur külen asenokji mesüzüker. Anungji, iba ajiba ajanga, ne temang nung, kü temang nung, kechi aser. Salimogo ajiba, I ajema, talap ajiba ajema, cancer adoker, temesen tashidak adoker, asübo, poknüng tashidak adokdaktsür. Anungji, ne temangji nai koda kü dang aser. Iba ba ya kanga dang tongtibang. Ta nai ibaji meteta yuang. Nai ne temangji koda kü dang aser aji kanga tongtibang asünungji, asen temangba ba ya, okay, ni nang physical body, ki nang physical body ba ya, ne meyong masü, kü meyong masü, saka iba ya Tsüngrem meyong. Kenü Tsüngrem dangi aotsü, iba ba ya Tsüngrem dangi meyiptsü. Anungji, idangji, Tsüngremi na alima nung alidang ne temangji nai koda kü dang asü ta asübaji asüngdangtsü ya. Rongsen agütsür, sen agütsür, aser ni mezüng ashiba ama asenok Picnic aotsü atema nai rongsen to, sen to, koda kü dang asü ta asübaji Tsüngremi kenü ibabaji ne dang account meshitsü. Kü danga meshitsü. Ne temang koda kü dang asü ibabaji account meshitsü. Anungji anatiba agi ne temangji kanga dang asüngteta, aji ajima nungi pila, okay, immoralities nungi pila, ne temangji nai, ni ya Tsüngrem tenla kia ta asübaji ne mulungjang nung yur külen, nai kodang ne takümji liaodir, Yosep ama, Daniel ama, temenen tatidang arudang nungi arudang nai item sang nung jagi jembutsü. Anungji, kü dang asüba ya asenok meimchir ka asoshi, tanur asang, taina asang, kü dang asüba ya kanga dang tongtibang aser iba ya tenok tenoka asenoki angateta lirabang, Tsüngrem tsüngdang asen alishi temangji takizüktettsü asütsü aji sürang asenok tanela Tsüngrem dangi aotsü. Anungji, ibaji temulung nung lidaktsüner, ni ashiba ama kenü Tsüngremi iba ya asüngdangtsü anungji, pai asüngdangdang kechi langzütsü ta asüba, Tsüngremi kü nem agütsübatem nungji ni kü dang asüdang, okay, koma kü dang asü, ibabaji nai shisadangang. Kü dang sür tajung ka ama nai Tsüngrem meyong kü dang asüba nungji, okay, ochishia jungjunga kü dang süogo ta lanlia clear tajung ta shitettsüsa nai na alima nung alidang kü dang asübaji nai süteter mesüteter ibaji nai kanga dang temulungjang taroktiba agi sarasadema shisadanga. Tatemang nung, ni ano maneni Tenüngsang Ken 24:1 iba ya asenok temulung o ibaji lir. Alima aser yangji aliba, alima aser yangji alirtem Kibuba meyong lir. Alima nung aliba aser yangji alirtem, tangu sashia alirtem ajakji Kibuba meyong lir. Anungji na aser ni aser alima nung aliba kechisa na ajak ya Tsüngrem meyong. Anungji Tsüngrem meyong ka asenoki kü dang asütsü atema Tsüngremi asenok ya toktsüba dang ashi ibaba ya asen senütsü asütsüsa aji alitsüba masü ta asüba asenoki ibaji angazüker. Anungji tiyanglur ka lir ta asübaji ne mulungjang nung tenok tenoka yur külen taküm lia aorabang asenok taküm nung temoatsü asütsü ta asüba ibaji tongmelang agi, lesson tatsü agi ibaji asenoki tanep angazüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Taruba Deobar nü asenoki tanur theology ta asüba lesson 12 page 27 nung angutsü ibaji agitsü asenok maneni sarasadema asenoki atadi ta asübaji shisemer. Aji oda nenok graduating year, senior 3 ji graduating year asünungji akok tashi drop out masü küm tembanga iba Sunday school nung tendaktsüner ta asüba maneni lepshia metetdaktsür. Class tembanga asenok den ni sarasademdi. Temeimba Yisu, ne temeim tesüngmang tsülura tanüba iba class ta piyong nai lenani nung ne tenüng asanger. Tanurtem, tesayurtem aser aji oda shirnoki iba lessontem angazüka arogo, Kibuba Yisu imli bilema item lessontem onok mulungjang nung lidakjang, taküm nung benshia otettsü nai moajangma. Tang iba class tembangdi ne leniba onok ajak madak tena liang, ne sentong sürabang ano tanaben onok külemi yamai longjemer, Kibuba Yisu ne o angazüktettsü nai moajang ta sarasademer, ya ajak ne mulung sangma. Amen.